Masih di Habar Prima, binaragawan dari berbagai perkumpulan turut ambil bagian dalam kejuaraan Hotel Palm Award 2018. Olahraga nang menampilkan otot ini digelar di halaman samping Hotel Palm di Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, mulai jelang kamarian Jumat 14 Desember 2018. Binaragawan dari berbagai perkumpulan turut ambil bagian dalam kejuaraan Hotel Palm Award 2018. Olahraga yang menampilkan otot ini digelar di halaman samping Hotel Palm di Jalan S Parman, Banjarmasin Tengah, mulai jelang kamarian Jumat 14 Desember 2018. Kejuaraan terbuka diselenggarakan oleh Persatuan Angkat Besi Berat wan Binaraga Seluruh Indonesia Kalimantan Selatan, nang bekerja sama dengan Hotel Palm wan didukung KONI Kalimantan Selatan, diikuti 80 urang peserta. Ketua Umum KONI Kalimantan Selatan Bambang Heri Purnama, wayah ditakoni Prima TV malam Sabtu 14 Desember 2018 memadahakan, sangat mengapresiasi kejuaraan binaraga ini wan berharap bisa terselenggara lagi di tahun 2019 mendatang. Bambang Heri Purnama pun berharap gelaran ini akan menghasilkan bibit-bibit atlet nang handal nang kedepannya bisa membawa harum ngaran banua. Kita lihat nih atlet-atlet dari Kalsel lumayan, atlet-atlet mudanya banyak. Mudahan dia bisa mewakilin Kalimantan Selatan dulu di event nasional, bahkan olahraga nasional juga bisa ya. Saya lihat ini cukup lumayan, bagus, dan sukses acara ini ya. Sejauh ini dukungan KONI gimana, Pak, untuk binaraga, Pak? Kenapa? Sejauh ini dukungan KONI gimana untuk binaraga? Ya, saya bilang cukup ya. Yang akan datang kejuaraan, KONI akan mendukung biar acara ini lebih bagus, lebih maju dan bisa menghasilkan atlet-atlet yang berkualitas. Tadi Pak Dharma bilang ini yang pertama dan dia khawatir kalau penggemarnya kurang. Saya bilang insya Allah untuk Kalsel penggemarnya luar biasa. Apa ini bisa diandalkan di PON nanti, Pak? Ini kan yang atlet-atlet untuk Kalsel yang berprestasi nah ikut turun nih. Junior banyak yang turun, ya. Artinya banyak peluang potensi, Pak, ya? Potensi, ya, potensi. Karena saya lihat tadi atlet-atlet nasional yang punya Kalsel. Ketua Umum Pengprov PABSI Kalimantan Selatan Rosehan NB menyatakan bila gelaran ini untuk menjawab kekhawatiran atlet binaraga dalam raihan prestasi wan kesetaraan yang akan didapatkan ke depannya. Rosehan NB berjanji akan melaporkan kegiatan ini pada Gubernur Kalimantan Selatan dikarenakan terus berkembangnya olahraga binaraga ini di banua. Terbukti dengan banyaknya generasi muda yang mengikuti kejuaraan Hotel Palm Award 2018. Memang selama ini saya memaklumi kawan-kawan, para atlet dengan swadaya sendiri bisa, atau klubnya juga bisa bekerja sama di internal, walaupun bantuan dari KONI yang mungkin agak minim. Dan saya juga mengklarifikasi bahwa kemarin bukan tidak ada bantuan, karena waktu pertandingan itu ternyata ada tiga seri. Nah, oleh KONI dibantu satu sekali seri, ya, jadi dua seri itu tidak dapat bantuan. Jadi saya berharap bahwa apa yang dirasakan oleh atlet, terutama yang hari ini menjadi juara, wajib bersyukur, sehingga nanti pada saat pertandingan-pertandingan berikutnya, kan ada setelah ini ada tanggal 21, 23 di Kejurprov. Kejurprov gunakan momen ini sebaik mungkin bagi atlet, karena Kejurprov ini kami akan mengambil sisi-sisi yang langkah-langkah selanjutnya. Kejurprov di Banjarmasin di gelanggang remaja. Pak, kira-kira dari yang tahun ini ada yang bisa diambil, bisa bantu pra-PON kita? Pra-PON itu nanti finalnya nanti mungkin ya, menurut saya salah satu syarat terbesar ada di Kejurprov. Karena Kejurprov itu akan menambah sesi-sesi bagaimana kita bisa secara sistematis memudahkan KONI untuk meraih, merekrut atlet yang akan dipakai. Pak, sejauh ini melihat perkembangan binaraga cukup pesat dah, Pak lah. Saya merasa bangga dan atlet-atlet juga merasa bersyukur bahwa bagi yang berhasil pada malam hari ini untuk bisa meningkatkan. Tadi pesan Pak Dharma harus sportif, jangan pakai doping, jangan pakai main mata dan segala macam. Pak, ini Ketua Pelaksana Kejuaraan Binaraga Hotel Palm Award 2018, Ardiansah, menyatakan bila kejuaraan nang kada hanya diikuti oleh atlet Kalimantan Selatan, namun jua dari Kalimantan Tengah wan Kalimantan Timur, adalah untuk mencari bibit-bibit baru di bidang olahraga binaraga. Sehingga atlet-atlet binaraga nang sudah berprestasi, ujar manajer Hotel Palm ini, kada diperkenankan mengikuti kejuaraan ini. Kegiatan ini, Hotel Palm Award 2018, kejuaraan Binaraga Open ini diselenggarakan dalam rangka untuk mencari bibit-bibit yang ada di Banjarmasin, khususnya Kalimantan Selatan, untuk bisa menjadi awal mereka untuk bisa maju di atlet binaraga. Ini jumlah peserta berapa, Pak? Untuk jumlah peserta yang daftar ada 80 orang, ya. Tidak hanya di Banjarmasin, tapi luar Banjarmasin, Banjarbaru, bahkan di Kalimantan Tengah dan Kalimantan Timur juga ikut memeriahkan acara ini. Berapa kelas? Ada enam kelas, ya, ada kelas pemula, kelas master, kelas 60 kilo, 65, 70, dan 70 plus. Ini katanya untuk yang pernah juara pra-PON, PON, dan kejurnas tidak diperkenankan, ya, gitu? Betul, karena kita memang pengen mencari bibit-bibit awal, menumbuhkan bibit-bibit yang baru. Pak, the next-nya gimana nanti, Pak, yang menang-menang ini, Pak? Ya, kebetulan dengan owner kita, Pak Dharma Surya sebagai inisiator acara ini, memang akan menjadi agenda kita untuk nanti bisa berjalan dalam rangka setahun sekali, rencananya beliau begitu. Dan ini sebenarnya adalah kegiatan agenda yang kedua kali. Yang pertama di tahun 2011 yang diadakan oleh Hotel Palem juga, dan ini adalah yang kedua di 2018. Acara nang dihadiri mantan Ketua Umum PB PEPSI sekaligus owner Hotel Palem, Dharma Surya ini mempertandingkan binaraga open 60 kilogram, 65 kilogram, 70 kilogram, 70 plus kilogram, kelas pemula, kelas master wan kontes bodybuilding. Pemenangan mendapatkan hadiah berupa duit tunai, piagam, wan piala.